жерде берген қазаққа, аштыққа да соғысқа да шыдағасың азапқа, ар иманын тазалығын жүрегімде сақтаған, батыр елдің ұрпағымын қазақпын деп Көк байрағым аспанға желбіреді. Қазақ деп соққан жүрек ел жүреді. Өскемендік жігіттер челлендж жасап, шығыстың ер намысын жібермеді. Менің туым көк байрақ көтерілді. Қорланбайды басымды көтеренді. Елімнің тыныштығын ойлағандар атсалысып бақытты етерелді. Атқа мінген жау жүрек батырларым Арналады алғыспен от жырларым, Төрт құбылаң тең болсын деп тілеймін, Таба берсін жалғасын жақсы ойларым.